Kedamtang Jangmipo niphai 15 arni adap porphai 9 malom Padma Shri Dhaneswar Ingti ahem along Association of Karbi Teachers in Higher Education atum pen karchodam. Bharat adet along nong-e kethenei ke Padma Shri anong-e henlo. Lapen Karbi akhei angbong penta banghini abangphu atum ke labangso anong-e chepalongdunlo. Kechengsi aphong nong-e kachepalongpon abangphu lake Padma Shri Rongbong Terang longdet pen aphi non puthot Padma Shri Dhaneswar Ingti setame chepalongdunlo. Laso pen Association of Karbi Teachers in Higher Education atum pen chepatirpiponsi kedamtang Jangmipo niphai 15 arni Padma Shri Dhaneswar Ingti aphan aman apeng pi pen archodamlo. Bangso along alanglitum pen kepachini ateng ke ili Karbi akhei aphan anong kepathe pen lapuson nongme-e kevanpi pen ajoksi manpeng kedo Padma Shri Dhaneswar Ingti aphan karchoji aphansi vanglo. Lasi non ove kimi atum setame Padma Shri Dhaneswar Ingti akengkam along kecharlidun pen ephrang along ansose labangso aman kedo anong-e kevan thekji aphansi ningtheponlo pusi ningje. Kardom, pini nelitum Association of Karbi Teachers in Higher Education amen pen ladak man kedo non het Padma Shri anong-e kelongdun Dhaneswar Ingti ahem vang pen alangliphan karchoji aphansi vanglo. Nelitum kachelakha ateng pulo tangte Karbi atum Assam angkangpi arlo provincialized college along non amat bang 70, 80 to 100 angbong do, nelitum ahisap ateng ke. Lasi la kadokave amen pen nelitum chingvaisi pini nelitum dak vang un-an atum vanglo, lapen ke manpeng nangpilo. Lasi ning arong parpiklo, nelitum higher education a teachers anatthu pen setame lapuson amanpeng itum Karbi akhei aphan anong kepathe pen ilitum aphan nangkevanpi apot lapusonsi non kevangji ove kimi atum an setame man kedo Padma Shri Dhaneswar Ingti sir pen charlidunsi non aphrang kevangji ahut ke lapuson anong-e vanthubom ma lang pusi nelitum setame ningthelo, lapen ke bor-iponbom lonang pusi chinilo. Associations of Karbi Teachers in Higher Education a convener Bebison Terang pen japon linsi Association of Karbi Teachers in Higher Education along klem bangphu bangphi atum chelang pen bangso karcho asai dengponlo. News report, Longsodar Ingti, Karbi Anglong Live.